Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Pupa gam lei mual kitawi a khawlou ma zap gui khau bang zam tang mai. Aw gah tam hong suang in. TANMAI. Siktui du zai tha tawlgam na dingin. Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Innsakte, meh na deih uh hia? Bang meh? Nau khuang meh. Du del dul du dek dua khang. Vailou kuan na tuang Lamka a ngailou pangzal mel a mu nan tang mai. Ngai in sawl bang sia e. TANMAI. Ngailou gim si na nam e lung hon le. Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Tum aw tum tum, nau in tang mai pe nuam lou a, tum aw tum tum. Innkhangte, meh na deih uh hia? Bang meh? Nau khuang meh. Du del dul du dek dua khang. Hong lut tum ding ula, pangna lam i manoh dia. Kou lam a omte, hong lut tou ding lai kei. Hi, kong ka thei manin a. Huai di, pungtel ding a ding a, hun a pan. A hun in a pan deuh kei mahleh hun a pan ding kisa dia. Hong lut tou ding un la. Huchiin a pan tou lehang di kingen thak a. Minute 2 khong i kinga lai ding a, i kinga lai dia, huchiin a hong hun pat nai. A kipahthu i gen masa hi. Tangmai Festival zang leh hong paikhawm tengteng a masa in a i kipahthu ahi. Tun a hun dang, vai dang i hih tou mai in a tuni kizatna didan i hun zek i muh chiang i gingta bang teng hileh khatvei ka hon sim khe thak dia, huchiin a hun kha pan tou ngal ding ahi. Nang i support ni. A ziak chu Tangmai khong a om hun hi vuah khong a tam lai mah hi ai. Huaiziak a inn lam ngaihtuahna bang hon neisak a nuam ahi. Tuni a hiai hun hai thak, kum teng a hai thak i neih sekte Toupa Pathian in hon piak kipahthu gen thei ding a i om ziak in a kipahhuai i sa mahmah hi. I hai thak chituamtuam i lou gahte lak a a manpha mahmah khat tuh mi tengin i kipahpih hi Tangmai ahi a. Huaiziakin a tuni a Tangmai zang dia paikhawm tengteng na vek un a welcome. Unit a President Secretary te, Committee te thawmna resolution chian tak a neih ziakin i kipak a, amaute mipi suk leh tangin a i vaidawn ahi. Tuni vuah bang chu a, vuah chu inn khong a tawldam ding uthuai mahmah, inn leh ngaih poimohna ziakin a, Joint Headquarter Advisor Pu Biakminso te bang, ahihkeileh Pu Gingthanthang bang, huchiin a West Delhi Unit apat in a Pu Langthang bang, ahihkeileh South Delhi Unit apat in a Pu Nangthanthang, pi a ding a bang. Awlmoh takin nong paikhawm diaudiau a, nong paikhawm thiauhiau a, noute tungah kipakin nou leng kon na vaidawn ahi. Tuni Advisor, Zahtakhuai YPA Joint Headquarter leh Unit, banah YPA ZP Executive, Joint Headquarter leh Unit, banah mun tuamtuam a hong kipan u leh naute tuni'n ahi, a masapen in a, hichibang hun hoih i muh ziak in a, i biak Pa Pathian kiang kipahthu ka gen masapen ahi. Pangmai Festival thupuak chih hi tuni a, hiai gen thei ding a hamphatna ka chan ziak in a, program vaisaite tung leng kipahthu ka gen ahi. Hiai bang hong piankhiak theihna ding in a, Pangmai, tuni a hiai san a Pangmai Festival toh kisai a, mi hiai zah paikhawm a, tukhawm a, thu leh late kikum khawm thei ding a, hiai hong piankhiak theihna ding a unit fel taktakte a kipat in a, unit makai fel taktakte toh hun khat tukhawm in a, huchia, mipi toh hihkhawm bang lut huai lua himahleh, mipi ading hiai zah zouzai hun kibichit tak a va kaih khop ding hi haksa pi hi ziak in hi, executive level in a hi phot ni chih hi a kigen a, huai ding kilem in a tuni ni hiai tan tung hi a, huaiziakin tuni a hi mohpuakna tuamtuam ana lente, a hawl dia na khelte chih bang, ahihkeileh a tangmai ana sem dia mohpuakna lente, ahihkeileh tangmai ana order di chihte a tuamtuam mohpuakna hong kigong khawm a, huaite kha i hihna chiat i hon sepsuah chiang in a tuni a hiai bang hong piang thei ahihman in a, i pankhawmna, i hihtheih chiat, i hihtheih lam chiat a i pankhawm chiang in a na tam kisem thei hi chih muh theih om ziak in a tuni ni a masa in a, i pankhawmnate ziak in a kipahthu kon gen ahi. Tuat in 32,750. Maw. Ka hisap khiat kei leh. Huai zah a va puak khia ua. Huaite a va puak khiat mai uh hilou in, a khop mipi laka sum 30,000 khatvei thu a va kihawm rual di hi ta mai a. Huaite kha a hoih mahmah a, hichibang a festival tangmai kia bang leh hilou, a dangdang bang leh i bawl theih leh hong hoih lou di dan ahi. Ei leh ei kitoudelh, ei leh ei kipahtawi siam mite hong hih thei ding ahi, chih ka ngaihdan a hong hi a. Huai banah tangmai lam thu khong gen ta leng, nidang kei theih pak tan bang in leng, nungak tangvalte bang chih simsimte chih dan deuh maw, lawm leh vualte deihsak, hawiguk hiauhiaute bang, tangmai khong, lou kuan pai lam, lam nawl khong ah ana kisawl se in, nungakte bang ngial in tangmai, sawlbawk, sawlbawk a theilou bang leh om kha dia, singteh maw, a lom a khiak in a, lam nawl khong ah tangvalte toh zingkal chiang a, a kuanna lam ua, a kihitna mun uh hichia melh guk cheuhna munte ua, huai munte ah, hichiin hiai mun ah hiai ka na koih dia, chih dan deuh a na kihitnate ua, tangmai dawng thithet bang, amau leh nungakte'n amau leh nek ngam lou phial ua hoih. Huaite bang tangvalte adingin ana koih ua. Huchi mah bangin ei bangin leh kimu kha sim thou. Gen hial leng leh, den chan leh, i nek hun chiang bang leh, hun lui tampi hong kilang huauhuau kha mai thei. Chih tan phial ahi a. Huchi mah bangin a, i laka hichi khop a tangmai in hon zel ahi a. Huai tungtawn in a, tuni'n a i festival a, tangmai festival i zat kawmkawm in, tangmai in i laka dinmun hoih a luah mah bangin, eite'n leng i YPA sung leh i nam sung leh i gam sungah dinmun hoih luah sawm in, tangmai bangin khat leh khat eite ki-it in, ki-it semnate, kilainat semnate leh phattuam ngaih semna YPA motto kha hon sukha zaw hen thil dang sangin chih tuni a ka hon ngetna hi henla. Huchilou a khat leh khat kitutu hiam, kiphilphil hiam, u zaw hiam, pu zaw deuh hiam, zah leh zum khual lou a na philphil kha i hih leh bel, huaite'n i nampi adingin bangmah tanglou in, vualzawlna hamphatna omte tanglou in, tangmai i tan di teng tanglou a, mai a om kha thei, tangmai kha thei i hi. Huchilou a lampi hoih i duh, i zuih a, heutute zahdan i siam a leh, kei muhdan in chu i lampite uh a hong tang ding a, huai chiangin a mai leng a hong mai ding a, a hong tangmai ding a, a hong tangmai ding a, huchiin a zuih leh a nuam ding a, a mite leng a sunga, a gam leh a nam sunga mite leng a hong pallun hiaihiai ding ahi. Hiai teng kha kei gen dan hi hong hi ding a, den chiangin a i nungak i taktak, deihthoh taktak leh suanhuaite'n inkong ah hon na hawmsak ding ua, i sawk siausiau dingin i kingen ahi. YPA dam sawt hen. Suspense. Tangmai Festival zan dia hong pat khawm tengteng, West Unit, YPA West Unit min in a chibai kong buk masa hi. Tunin sau kong gen tou kei dia, minute 5 chi mahleh minute kong a zoh sawm ka hi a. Ka gen nop tam hi om a, huai lak a a tamzaw hi Pa Biaklun kha hong gen khin ta, huai lak a kong sim mai hi. A masapen in a, hichibang hun hoih hon pia, biak Pathian kiang a kipahthu ka gen masa a. Huai banah hichibang program hon sai khiaksaktu Joint Headquarter President Pu Pau Tung Buk tungah leng kipahthu ka gen a. Aman hi hun kibichilh tak a hichibang hon sawm khiak hi, siam fel ka sa a, unit te bang leng zatdan siam a, coordination lam pang. Nou huai non sai di chi. Banban in a West, South, North te tan min hong pe siausiau a, huaite bang leng kisubichilh chiat a. Tan tung hi ua. Huai banah unit te bang leng kituak kikhawm dialdial hi chia. I dante hi, i kituakna hi ken hoih ka sa, nuam ka sa. Maban ah leng Joint Headquarter hi in a, unit te hi pak khawm zel in a, sem khawm zel leng chih hi kon ngen sawnsawn hi. Pathian in lem a sak leh kum nawn chiang bang a mipi toh guest a thupi zaw in a leng lawm khawm thei leng chih hi ka lungdam mahmah a, huai din leng request leng hi kawm kisa khawm leng chih leng kon ngen hi. Ei mi hi nam tawm chik pai kite hi ua. I hih theih mah bang in a, i mel tuam dungzui in hi, i ngaihdan mah leng tuam sa. I ngaihdan a tuam chiang a kha, huai pa zaw hiam, huai nu zaw hi chi chi in a, i ensawi mai lou in a, i deidan mai lou in a, i bang a i hihna pen mah leng kipin a, huai bek in a i lut sukip leh, amah zaw ka mi ka sa mah hi chi in a, i hihna mah lam i bawl leng chih hi ka deih a. Huai banah, ei YPA motto mah leng hi a, phatuamngaihna. Phatuamngai vek aw, hilele, a khet chiang a, phatuamngaihna hi, i hih, bang a va ban lua bang om kha te chih bang, om, a ban lua chu om ngei kei hilele, bang a mi muh a kilawm lou bang a om kha te maw, heutu hihna, hiai tantan zaw hi ngai kei chih bang om lele kha, a kuakkuak kihilh khawm leng ka chih, ka gen dan na theisiam diam. Hichia, axis la leh tan a ban lua deuh chih bang om lele kha, ka kite hi na mipi kua khoihsak dan bang advice teng leng chih bang leng, kon request ahi a. Huailou, Christian hindan tawisang chih ahi a. Diktatna in nam a tawisang chih pen khawng kha, i Bible ah leng om a. I diktatna mai banah, i bang a, i lim in hi a dik pen kha a dik chi ngam in a, a diklou te diklou chi ngam in a leng. I maban hi bang din ka gingta a. A dik leh a dik va chihpih ngam lou, a diklou te leh a dik kei chi ngam lou a i om chiang in a, hi nem nu mah kha kisawn thei lou. Huaiziakin a, i dinmun kha kip in, a dik chu dik te hi, a diklou chu diklou. Huai kha, i chitchet leng kha, Vantak i thil hih ding bang ding ka gingta. Huai lou, a tawpna dingin a, ei kha, den a ma na gen dan, WhatsApp a kina na, hiam chi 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 pawm sak a. Hileh ana kisim tou hileh, hiai hong pai dikna dingin a, kei ngaihdan in a, chu, tangmai ka kituak a, ki relate khawm kei na. I masa ten hi na tu dan leh tu na na bawl a. Huaite hi zui leng chu, hichi kha chi chi, i gen khawm den ka gen a. Maban a, hisa chu hisa hita. Huaite dan om a, dan bawl ma, huaite zui siam leng chu, nang na huchi na hichi chi kha kigen toh bang mahmah den ka gen a. Hichi na pai siausiau leng chu, a diklounate kha ki en liam lou in a, hichi zaw di hi ve chi na kuakua in a, ki manga ki han ponpon leng chi na, ka hun kong kin di. Gen kep hiam gen bang om leh, gen siam am. Huaite dam suak hen ka kipak. Te leh advisor te. North Delhi Unit vaipote leh advisor, South Delhi Unit advisor leh ka seppite, leh West Delhi Unit vaipote leh advisor te, zahna toh chibai kon buk ahi a. Ka unit a South Delhi Unit President ka hih dungzui in a, ka seppite tawm hon ding zual le uh chih kha, a omna mun chiat uah. South Delhi Unit a te, khatvei ding sak zual le uh de. Kipahhuai. Han kisim nawn ua le. Advisor nih ka nei ua, Pu P Nangkhanthang toh Pu Piangroding Ngaihte. Amau tegel in diksak tuak le uh. Den chiang in a kuate advisor hi ua chih kha, ne la na hi a. Kipahhuai, hon na tutsak nawn ua le, advisor te leh South Delhi a kou advisor te, area tuam leh joint headquarter ten non na theihpih ua, non na zahtaksak ua, a thu hiam ahihkeileh bang hiam koi hiam khong kimuhkhakna om leh leh, tutna hoihhoih khong na piaksak di uh chih kha, advisor te ua, ne la na hi la, mipite toh zat khawm uthuai chih kha, a kigen khawm ahih ziakin a, mipite toh kizang khawm theilou, a diakin unit te kha mipiten vai YPA na sem dia, matawng dia, mi 15 tel khiak te ka hihna ua kha. Kisuan la huai ka sa a, mipiten zang khawm, ei hiai a tangmai lim a lim mel nek di, ei teng chauh va nek di bang leh kisuan la huai pen mahmah. Ahihziakin kha i hun in kibit chilai na kha, pattuk tum chauh di hi kei na chih toh, tuni'n a zahtakhuai, executive teng toh, advisor, valupa, leh a chiang tuam, lasa di bang, huaite khong toh kizang khawm ahi a. Mipite om kei na huai ziakin a mipite tung a kisuanlahna thu, a diakin kei South Unit te tung a kisuanlahna thu kon gen masa hen la. Zatna di YPA Joint General Headquarter in a Tangmai Festival tukum zat nawn ding chih lai kikhak a, a hong khak pen uh kha, ana kimu a, Joint General Headquarter bang in leh, amau zat di chih ziak kizang hia chih kha, mak kisa sim ahih ziak a kon nga den a, zan a kon meeting ua leh kha, heutu masate'n a gen dan. Hiai kha second Saturday maw, August second Saturday teng a kizang gige di dan a kithupuk ahi chi, huchi dan ahihleh a bang ziak a General Headquarter te bang ngak sese di a. I zat di leh chu kum bul a kisang mai leh lou maw chi. Kou mi thak thei zong kou ka thei kei, huai bang kha ka pun pi ahi, ka pun ve che ka thei ve ahi a. Hiai kha, kum nawn che General Headquarter te leh kha ton ngak sese lou a kipat pah thei mai di dan hi Tangmai Festival. I zat ut tak a mipi toh i zat khawm utna leh chih kha, ka theih suah khat ahi a. Tangmai Festival kha second Saturday August a kizang sek dan in a, ka theih ziakin a, hiai bang leh, tutung Tangmai Festival a hong pai khawmte theih ding kon gen ka hi a. Joint Headquarter a President pu'n kha, zat khawm ding chih hon thupukpih a chih tomkim kon gen dia, hon thupukpih a, President Pu Hauthonglut in kha, i chibang a, i zat khawm uh hoih a sak, hon thupukpih pen kha, kipahhuai ka sa a, unit teng, executive teng leh hiai a i advisor teng, kimeltheih tuahna leh hi, a zoh chiang a. Mipi, a gal a na mu tuni a, hong tel ut mahmah leh tampi om ding huaite'n bang. Chibang a Joint Headquarter, Unit Headquarter, Unit makai teng in zang khawm thei chih, hon mu chiang a. Message hoihtak kha kikhin ka mu a, bang hoih gen khol kei na Tangmai pen. Ana khat tel bel un leh leh maw. A message poi kei ni kha i hoih ka sa, tuni i zat khawm kha, President Pu Hauthonglut in kha, i chibang sawmpih kha amah tungah kipahthu ka gen ahi a. Tangmai den a, North Delhi President gen kha i lam kipan chih chauh hilou na. A Tangmai pen kha i symbolic khat ahi a, Munirka meh tuamtuam kizuak a, meng kipatna kha Lamka ahihkeileh singtang i chih hiam hi a. Huaiziakin local economy promote na khat uh ahi a. Tangmai chauh hilou in a, kei bangin, ka lungsim a Munirka meh ka va lei chiangin a, a dawr tuamtuam hitaleh, vaite meh sang ning chik ching nga, seng sawm man tam zaw leh inn lam meh lei ut ka hi a, inn lam a, ei lam dawr. A ziak kha local economy hui a singtang kipan maithei, huaite meh zuak, ei niak ana kilei kha. Huaiziak a hiai a tangmai banah meh tuamtuam bang kha ei local economy promote na dia i zat thei hi, hiai kha it's a symbolic khat ahi chih kha i message khat ka hon gen ut hi a, tangmai banah meh dang khong bang leh ei singtang gam a kipan ahih nak leh, sera sawm ngai leh i lei leh poilou hi maw. I local economy indirect a i promote na khat ahi a. Hiai kha Tangmai Festival in kha, hiai a tuni a Tangmai hiai kitung khia in a, North Delhi unit te'n hon hawm di. Huaite leh i lam a kipan ahihna kha hiai lei di kichi lai in a, Aizawl hiam ahihkeileh Mizoram a leh lak theih di chi tham lai leh leh, huai a ei Zo dawn mah la ni chih bang kha kilunggulh hiai a, a sai lom deuh te. A diak a West lam te intekna hi a, West unit te'n kha, Tangmai, tuni Tangmai Festival a, a diak a Delhi khopi a omte a dia message poimoh tak ahihleh, inn lam toh, singtang dawn, maw, singtang dawn a te toh, ei a Delhi a omte i kiconnect na khat uh, a economy leh hi Tangmai in hon ensak in, a symbol maw, hon ensak in ka sa, hiai kha, a West Delhi lam a Tangmai in a order te lungput ahihkeileh a tup uh a intent uh maw, lungsim a om a etsak uh tuh kha poimoh tak kha. Amau leng gen lou tham na dei, ka lungsim a om luat ziakin kha kon gen ahi a, kipahthu kon gen a tuni in a, ken a Tangmai vai leh bang hiam tam kon nge hiai teng ka lungsim a om ziak kon gen zual ahi a, ka hun, tuni YPA Tangmai Festival Delhi a kizatna, hun ka tan Unit President South Delhi Unit a, sing leh tang a, mipite sing leh tang, i chi ahihkeileh South Delhi te sing leh tang a hong ding piak kha, na na pomsak uh, unit dangte, ahihkeileh Joint Headquarter te'n kha, mipite sing leh tang a hong ding ahi chih na na pomsak uh ka hon ngen ahi a, kipahthu ka hon gen ahi, ka kipak e. School hoih tak bang leh village chiang a kha la om kei hi maw. Huai kha i kipuakna uh kha village chieftaincy chi mai ni hausakna kipuak a. Hausa teng bang chu sum in leh maw, chi mai ni a discuss leh maw, a gam a chiang kha. Thil kha one by one a kha micro level a pat a, a zoh a national level a zoh a global level tak a leh, international level tak a leh ki supply thei maw leh. Huai kha hichibang kha ngaihtuahna ka lungsim a om a, kon share a, YPA dam sawt hen. Huai tuna thuman phatak hon gen sak a. Tute, a bikin a, Joint Headquarter heutu President leh a kaihzawmte, YPA Unit President leh a kaihzawmte, leh zahtak huai lawi upa advisor te, leh hong paikhawm kuapeuhmah na vek un a, a masa in a, Tangmai Festival chibai kon buk ahi chu. Kei hon gen di i chi pah dia. Topic non piak uh kha thupi la bang, thupi hetlou la bang khat ahi a. Ka muh tung in a gen di dan ka ngaihtuah tuah kha. Chi gen. Tangmai, Tangmai toh kisai. Tangmai toh kisai bang hiam chi in a gen leng, gen di om het kei a. Louhai chite lak a khat ahi mai a. Huan min sese ngailou. Sial nek va chih dia leh la lim a lim maw, cha nek suk thei. Thei va chih dia leh fruit kichi a leh, huchi lampang hi ka thei khol kei a, fruit group a tel hia, ahihkeileh vegetable a tel hia chih leh ka thei khol kei a, huai lampang bang chih dia diam a, fruit ahi diam a, vegetable chih dia hi zaw diam a. A bangteng hileh, i gen ni chi mawng leh bel gen di beilou di ahi a. Huan a ei bang, huai. Ching nu leh pate'n leh khawvel a pawt pawt lou dia hon deihsak ahihman un hi. Sikha chih tangthu, sikha tangthu maw. Sikha khong hon gen kik dia ka kilau. Sikha bangchi khun a om, vak lak a om theilou, mial nuai a om. Ahihleh nitak chiang a kua mial, Huai hial ziak sikha om. Huai ziak a kha sikha lau, sikha kilau. Ahi chu. Pathian thu awi ziak leh lou, awi lou ziak leh lou. Huai kha sikha lau dia hi. Ana chih pen kha a deih khat uh om, ana i piak sa ding. Sikha lau leng bel mial nuai a sikha mai chiang a pawt ngam lou naupang. Zan a pawt pawt lou leng kha va lian. Om dan. Ahihleh huai a Tangmai thu pen kha va gen ni lou. Na dan leh om tek chin, chi kan leh va gen ni om tuan lou. Ahi a. Ahihleh festival kichi a. Chi ta lak lou hi chiang in hi. Tua Tangmai a kipat a Tangmai sin kia ki. Na hau. Huai ban a lou khou a tawl mahmah singtang a, tu bawl tawi a maw lou khou a tawl mahmah chiang a, tawl i tawl lai tak a, na sep lai a, dangtak mahmah i dangtak nem dia. I Tangmai. Aw, i tuah khak te kipak in kine in, i dangtak bang hong pha maw, i khak i khat a, lak tak zel chi mah bang na. YPA te ni, a tua ngaihna na i sepna ah, a zing a zan chi om lou a, a zan a sun chi om lou a, tawl tak leh, dim tak a, chi di. A tua ngaihna na i sep lai ni, ni na. Tangmai khawng nei na, tuni hi tawldamna ni, kawl ni, lou kawl ni, ni dan ni, ni na zang lei le. I khawm mahmah hi a. YPA te kha, tawm ngaihna na se. A tua ngaihna na se, mai ua tawl man lou. Zan sawt leh leh, ahihkeileh, guah zu leh leh, a poimoh leh guan, ni sa leh leh guan, huchi ahi man hi. Huai ziakin a, amau a dia kha tawldamna ni. Chih dan in a maw, a dang pa tu khat sa leh dia kha, festival. Ahi, chih dan bangin leh la leh a, a thim di, chih diam a, a etsak di kha, keimah in bawl di a. Chih diam, ke ho, lo gen leh, Tangmai, singtang a va lei dingin huai, tangka pi pe a ne nai nai di. Chih dan, het leh hi lou. Manpha hon pia a, i gen khawm himahleh a taktak a hon tungsak theitu leh tuni a program hon subuching saktu i biakpa Pathian kiang masa in kipahthu ka gen ahi. Tuni'n a hiai Tangmai Festival toh kisai in a i gen khawm ahih lai in a i President pu in leng, Joint Headquarter te banah unit te hon theisak in a, a ban ah i hon sam khawm in a, bang hi poimoh hi, hoih hi chihte hon thutanna, thupukna lakpihna, tuni bang i zang thei a, amah tungah kipahthu ka gen masa hi. Huai banah tuni a, hiai a i program i bawl lai in a, hun kibichil tak ahi chih i theih kawmkawm in a, a lou thei lua hun bangtan hiam kawm chik zang chin dak 3 dak 4 bang vei ding chih i theih lai in a, advisor te, patron te bang, ahihkeileh i unit a te hitaleh, Joint Headquarter a te hitaleh, banah i special invitees tuam a hitaleh, i sapte, i pastor te hitaleh, special number te hitaleh, kuakua nungte tungah taktakin kipahthu ka hon gen ahi. I va gen lou leh koi lam hiam khat na sak a ka ding kha hi chih kha i thei a. Hiai dia nou mimal chiat a hong paikhawmte tengteng tuni a, hiai a hong paikhawmte tengteng na mimal chiat ua tungah hi ken kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah tuni a program a i sehte bang in a, host tu hita hen aw, special number hita hen aw, ahihkeileh hun i piakte hitaleh, patron te, advisor te, life member te, hi khate hitaleh, mimal mal a deihtuam a i sakte, i chialte hi in a, special number hon saksakte tungah leh, pastor te tungah leh, noute tungah leh, kipak petmah ka hi uh chi in a, YPA secretary kipahthu ka hon gen ahi. Hiai teng in a ka hon ton zou dia, Toupa'n a tan chiang vualzawl hen, kipak e. Hi siamna mu mi nuam ka sa hi. Huai a bante lah dangka bante sangin a hoih zaw ngal a. Huan huai a punna dangka in hoih sang uh. Ruby suang sangin a manpha zaw. Huan amah toh na thil deihte na tehpih thei ding. A khut taklam ah mite sawlna a om a. A khut veilam ah hausaknate leh zahtakhuaina. A lampite nopna lampi ahi a, a lampi tengteng muanna ahi. Amah len tintente adingin hinna sing ahi. Amah nei den mitlhi in nuam a sa uhi. Toupa'n a thu vualzawl hen la. I Tangmai Festival i zat chiangin a, i gen dan, ahihkeileh i phawksak dan tuamtuam om dingin a ka gingta. Hilele ken tuni'n a ka lungsim a om mahmah tuh, i a ding a i sim thei hiai hi leh ka chi a. Tangmai hi lim ahi a, hoih ahi a, huan a, tua bang a Toupa vualzawlna, hiai gah hiam thei chi lak a khat ahihmanin a, hoih i sakna ziakin a amah Tangmai kichi min lou in festival i na zang uh ahi. Huai tuh i singtang dawn ah na na om. Khai leh hong un, u leh nau lawm vual ngaihte, nopna ni tuang i tung nawn ta. Tuni'n Tangmai ni thupi tuang hong tung, niang leh tai nun aw, zai la sa nuam in lam ni. Aw Tangmai, Zo Tangmai ngei mai mi chih lungdamna. A tek a khang, a neu a lian toh kingei gige. Khum la khum lou, al la al lou, thak bawk si lou. Bang dawi nei a hichi lawmlawm a na lim tel dia. Aw Tangmai nang tel lou in lou zapi zong kim theilou e, na pian dang lua. Lou a phuh leh vaimimte kong kal a, na gui zam zilzialte thin lawm lua sang e. Aw Tangmai, Zo Tangmai ngei mai mi chih lungdamna. A tek a khang, a neu a lian toh kingei gige. Khum la khum lou, al la al lou, thak bawk si lou. Bang dawi nei a hichi lawmlawm a na lim tel dia. Ka pu pau a pan khang sawn tuni dong a, kingaihna na sawl ka kipai uh. Paikuan leh chiatha hong guan tuna hi, nang bang dam in na sak in, dawi bang thang semsem hen. Aw Tangmai, Zo Tangmai ngei mai mi chih lungdamna. A tek a khang, a neu a lian toh kingei gige. Khum la khum lou, Tangmai, Tangmai toh.